Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа дара ирыҵанакуа аҳабла ҿыц аҵакырадгьыл аҟны имҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан ирыԥшааит закәаншьаҭада криптоԥара ахьдырҳауаз ҭыԥк. Агрба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу ахԥатәи аҩнаҿы иҟоу ашьҭаҵарҭа ҭыԥ аҟны иԥшаан амаининг аппаратқәа хԥа. Зыӡбахә ҳәоу аҭыӡҭыԥ 94-тәи ауадаҟны инхо Адлеиба Руслан Михаил-иԥа иитәыз. Ҩ-морыгак убасгьы илыдылбалан Аҟәа инхо Адик Ирина Константин-иԥҳа. Аморыгақәа лара иқәыргылан илыман лынхарҭа аҭыԥ аҟны, Семерџьиев ихьӡ зху амҩа ахԥатәи абжьаларҭа аабатәи аҩнаҟны анхамҩатә хыбраҿы. Ешба ихьӡ зху амҩа 136-тәи аҩнаҟны ацхыраагӡатә хыбраҿы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аа-цырак амаининг аппаратқәа. Урҭ зыӡбахә ҳәоу аҭыӡҭыԥ ала инхо Џьынџьа Имедиа Гәлико-иԥҳа илтәын. Иԥшааз аморыгақәа зегьы ареспублика аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Иааизакны арҭ аморыгақәа рфымцамтә хархәара ишьақәнаргылеит 13 киловатт сааҭ инацны.